Dakti dakti recruitment khlaijaknani sanmungo srang salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani nok bwskango khadumani phunuklaikha 2022 bisio TET pass khlainai sikla siklirok. Phiyaba paithago borokno montri okrani nok bwskangni norwi rohorkha police. TET pass khlaimani bisi sani yagulo bo recruitment khlainani bagwi kwrwi haste haphang mungsa uansukmung. Abono twiwi belaino kha dulaijak 2022 bisio TET pass khlainai sikla siklirok. Aboni bagwi swkango haste haphangni joto montrirok bai malaiwi kokbo salaikha borok. Phiyaba naharjakya mungsa saktharmung. Aboni bagwi dakti dakti recruitment khlaijaknani sanmungo srang salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malainani thangmani 2022 bisio TET pass khlainai sikla siklirok. Phiyaba borokno montri okrani nok bwskango thangnani rwliya borok. Aboni bagwi police tei 2022 bisio TET pass khlainai sikla siklirokni bisingo wnglaikha kisa misa daga chopa. আমরা 2022 সালে TET qualify করেছি, 361 জন। আমরা দীর্ঘদিন যাবৎ বিভিন্ন মন্ত্রীর সাথে দেখা করেছি, কিন্তু তারা এক কথায় বলেছে যে শ্রদ্ধেয় মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সাথে দেখা করার জন্য, কিন্তু মুখ্যমন্ত্রীর সাথে আমরা অনেকবার অ্যাপয়েন্টমেন্ট নিয়েছি, কিন্তু আমরা তার সত্ত্বেও দেখা করতে পারছি না। আমরা বুঝছি তিনি ব্যস্ত মানুষ, দেখা করছেন, তাই আমরা সিএম স্যারের কাছে রিকোয়েস্ট করছি যাতে আমরা 2022 সালে টেট কোয়ালিফাই 361 জনকে অতি দ্রুত নিয়োগ করার জন্য, রাজ্যের শিক্ষক স্বল্পতা দূরীকরণে। পসিবল হচ্ছে না। শিক্ষামন্ত্রী আমাদের নীরব হয়ে রয়েছেন। এখন উনি কি ভাবছেন আমরা তো সেটা জানতে পারছি না। তো স্যারের কাছে অনুরোধ, আমাদের শিক্ষামন্ত্রী স্যারের কাছে, যে আমরা যেন একটু ওনার সাথে দেখা করে এই ব্যাপারে, এই যে নিয়োগের ব্যাপারে উনি কি ভাবছেন সেটা জানার, যেন আমরা জানতে পারি, সেটাই ওনার কাছে অনুরোধ একান্তভাবে। আজকেও এসে আমরা অসফলই হলাম, যেহেতু ওনার সঙ্গে দেখা করতে পারিনি, তো আমরা পরোক্ষভাবে অসফলই হলাম। তো সেটাই আমাদের বক্তব্য। এখন দেখা করার যেন উনি সুযোগ দেন আমাদেরকে। Hasteni montri okra Doctor Manik Sahani nok bwskango khadumani phunuklaikha 2022 bisio TET pass khlainai sikla siklirok. Phiyaba paithago borokno montri okrani nok bwskangni norwi rohorkha police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.